Anong inaabangan mo dyan, Feather? Wala dyang tiki. Busok. Feather. Wala nga dyan, no? Basurahan lang yan, oh. Diba? Hyper na hyper ka. Yung buntot mo, tingnan mo, oh. Feather, nagtiki dyan. Hinahanap mo dyan. Ha? Wala nga dyan tiki. Feather. Gawin ka na kanyari. Feather! Tara na. Busok. Busok. Feather. Tingilan mo yan. Feather, kawawa naman yan. Tigilan mo na yan. Feather. Feather, sino ba yan? Feather. Magawa yung tiki. Kawawa naman.